Минньигэс ас амтаннааҕа бэҕэһээ Дьокуускайга ас-үөл фестивалыгар тардылынна. Тэрээһин үһүс төгүлүн ыытыллан сүрүн сыала-соруга ресторан бизнеһын сайыннарыыга туһуланна. Фестивальга отуттан тахса асчыт кыттан тутатына астаан үөллээн дьоҥҥо-сэргэҕэ амсатан көрдөрдө. Екатерина Аммосова репортаһа. Луугу, болгарскай переһи итиэннэ ананааһы асчыт уол арыылаах хобордооххо сырылата охсор, туустуур, тумалыыр, соустуур. Андрей Николаев ресторан-кафе биир тарбахха баттыыр асчыта. Эдэр киһи үлэтин олус сөбүлүүр, ол иһин да буолуо, көрүөх бэтэрээ өттүгэр минньигэс бүлүүдэни буһара охсор. Бу улана туох лапша удон со свининой в кисло-сладком соусе минньигэс буолар. С корочками ананаса. Как бы паназиатской кухня для любителя говорится. Бу самый ходовой лапша. Ас амтаннааҕа бастыҥа, баҕардаххына минньигэс пирожнай, печенье эбэтэр билигин киэҥник тарҕаммыт суши роллым. Ас-үөл фестивала быйыл номнуо үһүс сылын ыытыллар. Быйылгы тэрээһин уратыта диэн олохтоох табаар оҥорооччулар эмиэ кытыннылар. Василий Васильевич кэргэнинээн Зоя Петровналыын 16 сылын коза иитэллэр. Быйыл 15 козалара төрөөбүт. Дьиэ кэргэн фестивальга коза үүтүн уонна онтон оҥоһуллубут утаҕы аҕалбыттарын дьон-сэргэ хамаҕатык ылла. Билигин уон казан ыйыбыт. Онтон среднем 28, 27 литр үүтү ыйыбыт. Уонна үүтүн буллаҕына постоянно ылар дьоннордоохпут. Минньигэстик астааһын бэйэтэ искусство тэҥэ. Билигин Дьокуускайга 366 кафе уонна ресторан үлэлиир. Дьэ онно саамай ирдэнэрэ биир, хайа да бүлүүдэ минньигэс уонна доруобуйаҕа туһалаах, иҥэмтиэлээх буолуохтаах. Онуоха үлэ хаачыстыбатын тупсарыыга маннык тэрээһин төһүү буолар. Творог ыллыбыт местный. Козий, эй, козий кумыс ыллым. Отлично все. Нормально вообще. Да. Поели даже. Оҕолор да кыһдьаллара наачугай. Очень вкусно. Порция довольно-таки большая. Всего 150 рублей стоит. Тэниччи тардыллыбыт ас-үөл амтаннааҕын дьон-сэргэ ити курдук амсайда, сыаналаата. Маны тэҥэ тэрээһин кэмигэр шеф-повардар уопуттарын үллэһиннилэр. Онон ас-үөл дьаарбаҥката самаан сайын саҕаланыыта үгэс курдук ыытыллан, эһиил өссө элбэх киһини түмүөҕэ. Екатерина Мосова, Андрей Секритов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.